Tawang, mriki. Terus. Aduh. Diajeng, diajeng. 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 Itu sayaga jagi ngayabang bakti ya. Kedua, Pak. Titiang ring Ratu sareng sami, riantukan sampun prasida ngamargiang paican yadnya, rauh mangkin sampun mawasta puput. Pakéling titiang indik pamargi malih jebos, sasampune puput pamargi riki, Ida Betara ngiring budal, sasampune Ida malinggih ring dalem, manut paican pamargi, agung napi pamargi, dadosne katuran panyapa ring dalem, urusan menika Ida Betara malinggih. Paican pamargi indik palastian wantah punika puput. Sane benjang, santukan Ida Betara jejeh. Tiang punika ring pamargi sane malih jebos, titiang sampun manut atur titiang sane sampun. Ring redanten titiang sareng sami, mangkin titiang mawali nguningayang, sasampune titiang polih nunas pamargi ring Ida Anak Lingsir, kanene kawentenan titiang Ratu, sakadi mangkin uningan sampun malarapan pasuecan Ida, wenten semeton yadi anak puniki sane ngiring pamargin Ida, dadosne malih jebos titiang nunas ring Anak Lingsir, jagi wenten warah-warah atur uning. Punapi gumanti sesana sang ayah? Punapi gumanti sesana titiang Ratu? Sesiraning nyanggra pamargi wiadin kawentenan sakadi puniki. Riantukan manut panugrahan Ida taler sasampune napi wastana mamargi puniki, ritatkala napi wastana ageng wali ring Buda Manise sane pacang rauh, manut taler dudonan sane sampun katur ring Ratu sareng sami, kaping siki sampun majanten ngamargiang piodalan Ida. Sesuunan sareng sami, malingga-malingga ring dalem.